Хоос сӧс устарына чоннаң тіл алысханы наа кӱс паза наа тыныс пирче. Ағбанда «Хызыл Ағбан» тынағ культура кінінде Россияның писательлер пірігізінің араласчызы, кибелісчі, тахпахчы паза тілбесчі Альбина Курбижекова 23-ҷі школаның ӱгренҷілерінең тоғасты. Чайаачы ус кічіг хығырығҷыларға тахпахтың пӱдізінеңер, аның чазыттарынаңар чоохтаан. Тахпахчы прай позының сағыс-кӧңнін сӧс паза кӧг пастыра чонға читірче. Ада палазы, кӧрбе хызы, ай алыңарда май ам ай тур. Чайаачы ус хынығ паза хормачы чооғынаң сах андох ӱгренҷілернің хайиин тартып алған. Тахпахтарны ол ікі тілнең, хакас паза орыс тіллерінең, толдырған. Позы тілбестеен. Сценада Альбина Курбижекова саңай улуғ нимес ойын турғысчатхан чіли тудынған. Полған на тахпах хайда паза хаҷан толдырғанын чоохтап пир турған. Ирепчі аразында полған кирек прайзының кӧңнін кӧдірген. Силеп пезін кис салза, пастых охсас кӧрігі. Силеп пезін сур салза, тьфу, сіле охсас кӧрігі. Піди ле кӧглезең, ол уғаа даа интересный нимес. А аның хайди тӧреенін чоохтап пирзең, анда ол пасха сил пар тур. Анда аның, эме, хынығ істегі, син пілдізің, ноға пу тахпах піди салылған. Альбина Васильевна кибелістерні 17 частығда пазып пастаан. Аның чайаачы тамырлары улуғларынаң парча. Оларның санында саблығ хайҷы, нымахчы Пётр Курбижеков. Чиит ипчінің тоғыстары «Ленин чолы», анаң «Хакас чирі» газетада, «Ах тасхыл», «Тигір хуру», «Ине сай» журналларда сыхханнар. Пу кӱнге аның пис кинде чарых кӧрді. Хығырығҷылар оларны улуғ ӧріністең удурлааннар. «Сибен арығ», «Похта Крис» паза «Тигір хуру» ӧңніг тахпахтарым чыындылар холдаң холға чӧрчелер. 2000 чылда Альбина Курбижекова «Тахпахчы» клуб тӧстеп алған. Аның араласчылары чонның пазылбин пӱткен чайаачызына хынчатханнар. Олар тахпах толдырчатхан оңдайларнаң танысханнар, постары кӧглирге ӱгренгеннер. Андар олғаннар даа, улуғ даа кізілер хынып чӧрчелер. Ікі-ӱс тее палаларны ӱгрет салзаң, ол уже тик халбаан. Олар анаң аннар постары кӧглезіп, кізіні ӱгредерлер. Па, тахпах кӧглиге ӱгредерге керек. Ам улуғлар кӧглеп тур, иң кічіглер. А ортын тустағылар тахпахтабин турлар. Вот оларды надо айландырарға тахпахха. Прай 30 асханда, 30, 40 частығлар, олар совсем кӧглебин турлар пір дее тахпах. 23-ҷі школаның ӱгренҷілері Альбина Курбижекованың чуртазынаңар паза чайаачы чолынаңар уғаа чапсых чоох тимнеп салғаннар. Аның тоғыстарынаңар искіріг иткеннер. Ӱгредіг программазында Хакас чирінің тархынын паза саблығ кізілерінің чуртазын істезеріне ӧнетін тус кӧрілче. Ағбандағы библиотекалар пірігізінің Хызыл Ағбан микрорайондағы 14-ҷі пӧлии мындағ тоғазығлар удаа иртірче. 23-ҷі школадаң піс улуғ палғазығ тутчабыс. Ӱгретчілернең, ӱгренҷілернең, ол школада чайаачы олғаннар пар. Олар исследовательский тоғыс апарчалар. Пістің пу саблығ кізілердең ары. Аның ӱчӱн сағынчам, тузазы улуғ мындағ тоғыс апарылчатханы. Тоғазығға килген ӱгренҷілер кӧп чапсых ниме піліп алғаннар. Нимедір ол тахпах, хайди ол пӱтче, полған на кізі аны толдыр полар ба, чох па? Азых чоохтазығда кӧп аймах сыйыхтарға турысхан хоос сӧс узы Альбина Курбижекова прай пу сурығларға алғым нандырығ пирген. Алексей Боргояков, Денис Тимирбулатов, хабарларға.